بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Insyaallah taala kita akan sambung pelajaran kita pada hari ini, yaitu memahami Al-Quran secara harfiah. Silakan buka muka surat yang ke 19. Minggu lepas kita sudah mempelajari tentang zaraf, yaitu baina, inda, fawqah, ma'a, dan tahta. Masih satu lagi yang belum kita pelajari tentang zaraf ni, yaitu lamma. Selepas lamma nanti kita akan mempelajari tentang alatannya yang disebut dengan istifham. Baik. Silakan muka surat 19 paling bawah sekali ya. Lamma. Ini yang last sekali bagi apa ni? Bagi alat zaraf. Lamma ni makna dia adalah ketika. Lamma makna dia adalah ketika. Ini lamma masuk kepada fi'il madhi. Kalau dia masuk kepada fi'il mudhari, dia biasanya menjazmkan atau mensukunkan akhir perkataan fi'il mudhari. Kalau lamma masuk kepada fi'il mudhari, dia bermakna belum. Makna dia belum. Kalau lamma masuk kepada fi'il mudhari. Cuman apabila masuk ke dalam fi'il madhi, ini fi'il madhi najja ni. Najja. Mengikut wazan fa'alah. Asal dia najjaya. Asal dia najjaya. Mengikut wazan fa'alah. Okey. Jadi lamma apabila masuk kepada fi'il madhi, makna dia adalah ketika. Ketika. Ya, ketika. Cuman apabila masuk kepada fi'il mudhari dan lamma ini menjazmkan fi'il mudhari, maka makna dia adalah belum. Ini perlu kita mengetahui cara membezakan lamma yang masuk kepada fi'il mudhari dan lamma yang masuk kepada fi'il madhi. Untuk lamma yang masuk kepada fi'il mudhari itu, dia disebut huruf jazm. Untuk lamma yang masuk kepada fi'il madhi itu, dia disebut zaraf. Disebut zaraf yang bermakna ketika. Contoh dia dalam surah Al-Ankabut, ayat yang ke-65. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Falamma najjahum ilal barri idza hum yusyrikun. Falamma najjahum, maka ketika Allah menyelamatkan. Najja makna dia adalah menyelamatkan. Sama dengan anja. Anja dengan najja. Kalau najja itu mengikut wazan fa'alah. Kalau anja itu mengikut wazan af'alah. Makna dia sama. Menyelamatkan ataupun melindungi. Falamma najjahum, siapa di sini yang menyelamatkan? Tentu Allah. Allah. Jadi fa'ilnya ni, dia fa'il najjani adalah damir mustatir. Jadi dalam najjani
dia ada damir mustatir, damir yang tidak nampak, mentakdir huwa. Falamma najjahum, sebab makna dia maka ketika Allah menyelamatkan. Oh, kenapa di sini diterjemahkan ketika Allah, padahal di sini tidak ada perkataan Allah kan? Sepatutnya falamma najjahum Allah ilal barri. Sepatutnya seperti itu. Kalau kita nak ikutkan terjemahan atau tafsir maknawi. Jadi di sini pada najjani dia mentakdir ataupun mengandungi dhamir mustatir, yaitu dhamir yang tidak nampak. Apa dhamir dia? Yaitu huwa. Dia. Dia yang dimaksud adalah Allah. Falamma najjahum, maka ketika Allah menyelamatkan mereka. Hum, mereka. Siapa yang maksud hum di sini? Adalah orang musyrikin, orang jahiliyah. Jahiliyah, hum nih. Ilal barri, sampai ke darat. Al-barri makna dia adalah darat. Kalau al-birru makna dia adalah kebajikan. Perhatikan ya antara perkataan al-barru dengan al-birru. Al-barru ini makna dia adalah darat, daratan. Kalau al-birru makna dia adalah kebajikan. Disebutkan dalam surah Al-Baqarah, laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-masyriqi walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir. Bukan kebajikan. Laisal birra an tuwallu wujuhakum, menghadapkan wajah-wajah kalian. Jadi di sini al-barru dengan al-birru. Oke, ilal barri, ke darat. Idahum, ini idha. Kita berjumpa dengan perkataan idha. Apa makna idha? Tiba-tiba. Ataupun apabila. Ini adalah dzaraf juga. Idahum, tiba-tiba mereka. Tiba-tiba nih kita sudah mempelajari dah. Termasuk juga isim dzaraf. Tiba-tiba hum, mereka. Mereka ini siapa? Adalah orang-orang jahiliyah ataupun orang-orang musyrikin. Idahum yusyrikun, mempersekutukan Allah. Yusyrikun, mempersekutukan Allah. Yusyrikun ini disebut fi'il mudhari karena dia ada huruf mudhari yaitu ya. Di sini fi'il mudhari ini yusyrikun ini dia menunjukkan orang ramai karena diakhirkan oleh waw dan nun. Yusyrikun, mereka mempersekutukan. Mufrad dia adalah yusyriku. Yusyriku dia mempersekutukan. Kalau yusyrikun, mereka mempersekutukan. Jadi falamma najjahum ilal barri idahum yusyrikun. Terjemahan secara maknawi kita tengok, maka ketika Allah menyelamatkan mereka sampai ke darat, tiba-tiba mereka kembali mempersekutukan Allah. Oke, tengok nih. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir, atau tafsir Ibnu Katsir ataupun tafsir Ibnu Tabari, tengok lagi nanti. Ikrimah berkata, yang dimaksud ayat ini, ketika orang jahiliyah dahulu ataupun orang musyrikin, ya, ketika mereka menaiki perahu untuk menyeberangi lautan, mereka ini membawa patung-patung ataupun berhala-berhala. Apabila mereka sampai di pertengahan laut, mereka merasakan ketakutan, risau. Kenapa? Karena perahu mereka diterjang oleh ombak, angin, dan sebagainya. Jadi mereka khawatir di pertengahan laut mereka celaka ataupun ditenggelamkan oleh ombak yang begitu besar. Maka patung-patung itu dibuang ke lautan semua. Yang mereka bawa tuh dibuang ke lautan semua. Dan mereka itu terselamat. Dan mereka itu selamat.
Mereka itu selamat dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Betul. Ayat berapa nih Al-Ankabut ya? Sekejap saya cek dulu. Al-Ankabut ayat yang ke-65. Surah yang keberapa nih ya? Saya bacakan surahnya semua dulu. Al-Ankabut. Oh nih. Al-Ankabut silakan ayat yang ke-65. 65. 65. Tengah. Oke, ini. Tengok tuh. Ayat 65 ya. Saya bacakan dulu ayatnya ya. Ayatnya yang apa yang ayatnya yang sempurna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. Maka apabila mereka menaiki kapal laut, yaitu perahu, da'allaha mukhlishina lahuddin. Mereka berdoa kepada Allah dengan penuh rasa pengabdian, ikhlas kepadanya. Nah, jadi ketika mereka berada dalam laut itu, karena mereka diterjang oleh ombak, angin dan sebagainya, mereka betul-betul berdoa kepada Allah. Padahal mereka itu adalah orang musyrik. Tadi sebagaimana sudah disebutkan dalam tafsir Ikrimah, dia mereka ini membawa patung-patung, berhala-berhala. Jadi patung itu dibuang ke laut dan mereka berdoa dengan ikhlas kepada Allah. Mereka ketika berdoa itu yakin tiada yang dapat menyelamatkan mereka kecuali Allah. Jadi mereka berdoa dengan yakin, dengan tulus, dengan ikhlas. Dan mereka ternyata diselamatkan oleh Allah. Falamma najjakum ilal barri idza hum yusyrikun. Setelah mereka sampai ke tepi laut dan mereka selamat, ternyata apa yang mereka lakukan? Idza hum yusyrikun. Mereka kembali mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini yang terjadi kepada mereka. Ini maksud ayat ini. Falamma najjakum ilal barri idza hum yusyrikun. Tatkala ataupun maka ketika Allah menyelamatkan mereka sampai ke darat, tiba-tiba mereka kembali mempersekutukan Allah. Okey, jadi ini yang pertama adalah lamma. Makna dia adalah ketiga. Makna dia adalah ketiga. Okey. Ya, ini sudah habis lah. Jadi dharaf ni sudah kita habiskan. Ada bunyi apa? Jadi di sini ada beberapa dharaf yang sudah kita pelajari, yaitu diantaranya adalah idza. Ini yang pertama. Mana dia adalah apabila ataupun tiba-tiba. Yang kedua adalah idz, ketika. Yang ketiga adalah qablah, sebelum. Keempat, ba'da, setelah. Kemudian yang kelima, baina, antara. Inda, di sisi. Fauqa, di atas. Ma'a, bersama. Tahta, di bawah. Lamma, ketika. Silakan antum boleh hitung sendirilah. Okey, dah habislah tentang dharaf ni. Okey. Sekarang kita cari contoh dalam Al-Quran. Ada tak contoh selain daripada yang disebutkan dalam buku ini? Falamma ataupun lamma. Tapi lamma yang masuk kepada fi'il madhi, bukan masuk kepada fi'il mudhari. Silakan. Untuk lamma ni dia tidak masuk kepada kalimat isim ya. Dia masuk kepada fi'il sahaja. Muka surat 137. Muka surat 137. Surah Al-An'am. Surah Al-An'am 137. Al-An'am, okey. Apa ayat 76. Ayat 76. Okey, ayat 76 betul sekali. Okey. Tafadhali iqra'i. Tafadhali iqra'i. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Falamma janna 'alaihi al-lailu ra'a kawkaba
Yes, okay. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaba. Sekejap. Ada bunyi orang tembak di atas. Okay. Okey, ayat yang ke-76 tadi. Nih, falamma janna alaihi lailu, ketika malam bertukar gelap. Jadi di sini falamma makna dia adalah ketika. Sedangkan janna ni makna dia adalah bertukar. Janna ni adalah fi'il madhi. Mengikut wazan fa'alah, asal dia jananah. Di sini disebut dalam ilmu sharaf disebut bina' mudha'af. Okey, ayat yang ke-77 tu ada lagi. Falamma ra'al qamara bazigha. Lalu ketika dia melihat bulan terbit, dia berkata, qala hadha rabbi, inilah Tuhanku. Ayat 78 pun sama. Falamma ra'as syamsa. Maka apabila ataupun kemudian ketika dia melihat matahari terbit. Syamsa bazigha. Jadi di sini tengok, kalau kita tengok semua ni, falamma pada ayat 76 dan juga falamma pada 77 dan juga falamma pada 78 itu semua fi'ilnya adalah fi'il madhi. Bukan fi'il mudhari. Okey. Fadal. Ada lagi tak yang lain? Silakan kalau ada contoh. Okey. Kita langsung ya. Kita pergi kepada apa ni? Sekarang kita pergi kepada alat tanya, istifham. Apa ini maksud alat tanya di sini? Alat tanya dalam bentuk isim dan juga harf untuk menyatakan pertanyaan. Jadi alat tanya ni dalam bahasa Arab disebut istifham. Sama ada alat tanya tersebut terbentuk daripada huruf ataupun isim. Jadi alat tanya ni dia ada dua. Dia bentuknya huruf, ada juga yang bentuknya isim. Yang pertama hal. Hal. InsyaAllah dah tahu semua ni hal ni. Kalau kita terjumpa dengan perkataan hal dalam Al-Quran itu, dia adalah istifham yang makna dia adalah apakah ataupun adakah. Cuman ada dalam beberapa nanti dalam ayat tertentu hal ni makna dia adalah nafi. Makna tidak. Okey. Hal. Makna dia adalah apakah ataupun adakah. Ya, adakah ataupun apakah. Hal. Okey. Ini disebut istifham. Huruf istifham. Bertanya. Okey. Contoh dia dalam surah Yunus ayat yang ke-34. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul hal min syurakaikum man yabda'ul khalqa thumma yu'iduh. Okey. Kita tengok pada ayatnya yang lengkap ya. Surah Yunus ayat yang ke-34. Muka surat yang ke 213. Surah Yunus. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul hal min syurakaikum man yabda'ul khalqa thumma yu'iduh. قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنا تؤفكون. قل, katakanlah wahai Muhammad. Qul, katakanlah wahai Muhammad.
Hal min syurakaikum, adakah? Hal di sini makna dia adalah adakah. Hal adakah min syurakaikum, di antara sekutu-sekutumu. Syuraka ni dia adalah jamak taksir, ya. Jamak taksir. Bentuk mufrad dia adalah syarikun. Syarikun. Bentuk mufrad dia syarikun. Apabila dibuat ke dalam jamak taksir, maka dia akan menjadi syuraka'u. Syuraka'u, sekutu-sekutu. Kalau syarikun, sekutu ataupun yang menyekutukan. Kalau syuraka'u, sekutu-sekutu ataupun orang-orang yang menyekutukan. Jadi ini bentuk jamak, ya. Mufrad dia syarikun. Syurakaikum, sekutu-sekutu kalian ataupun sekutu-sekutumu. Mayyabda'u, yang dapat memulai. Mayyabda'u, yang dapat memulai. Man di sini adalah isim mausul yang sudah kita pelajari. Yabda'u di sini memulakan. Ini merupakan fi'il mudhari. Fi'il madhi dia adalah bada'ah. Bada'ah dia telah memulakan. Yabda'u dia akan memulakan. Al-khalqa, penciptaan makhluk. Al-khalqa, penciptaan makhluk. Jadi terjemahan dia, qul hal min syurakaikum may yabda'ul khalq, katakanlah hai Muhammad, adakah di antara kamu, adakah di antara sekutu-sekutumu yang dapat memulai penciptaan makhluk? Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Ayat ini tentunya ditunjukkan kepada orang-orang yang ingkar ataupun yang durhaka kepada Allah. Siapa mereka? Orang kafir dan orang musyrik. Jadi di sini Allah Subhanahu wa taala menyuruh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada mereka nih. Kepada orang musyrik. Adakah di antara mereka itu ada yang dapat menciptakan, ya, adakah mereka itu dapat memulakan penciptaan makhluk? Summa yu'iduh. Kemudian setelah dia memulakan penciptaan makhluk, dia dapat mengulangi penciptaannya lagi. Maksud mengulangi di sini adalah menghidupkan kembali setelah dia mati. Kalau kita tengok nih dalam ayat yang lengkap, katakanlah adakah di antara sekutumu yang dapat memulakan penciptaan makhluk kemudian mengulanginya, yaitu menghidupkannya kembali. Ya, qul, katakanlah wahai Muhammad, Allahu yabda'ul khalqa summa yu'iduh. Allah yang memulakan penciptaan makhluk kemudian mengulanginya, menghidupkannya kembali. Fa anna tu'fakun, maka bagaimana kamu dipalingkan menyembah selain Allah. Jadi sudah jelas ayatnya ini. Jadi dia maksud ayat di sini bahwasanya hanyalah Allah yang dapat memulakan penciptaan dan menghidupkan kembali atau mengulanginya kembali, dan tiada seorang pun ataupun satu makhluk pun di dunia ini yang dapat berbuat seperti mana Allah Subhanahu wa taala berbuat. Jadi bagaimana mereka itu dapat berpaling, tidak menyembah Allah, tidak percaya kepada Allah, padahal mereka adalah diciptakan oleh Allah, diberikan nyawa, lalu dimatikan, lalu dikembalikan lagi. Itu maksud dia. Qul hal min syurakaikum. Jadi hal di sini makna dia adalah adakah. Cuman pada ayat tertentu ada hal yang bermakna nafi, bermakna tidak. Oke, silakan. Ada contoh ayat tak? Contoh ayat lain. Hal. Surah Al-Ghashiyah. Surah Ghashiyah. Al-Ghashiyah. Hal ataka hadithul Ghashiyah. Oke, betul sekali. Hal ataka hadithul Ghashiyah. Adakah telah sampai kepada kamu, adakah telah sampai kepada kamu berita tentang hari yang sangat yang sangat mengagumkan, yaitu hari kiamat. Nama lain daripada kiamat adalah Al-Ghashiyah. Oke, jadi hal di sini, ya, ayat yang pertama dalam surah Al-Ghashiyah itu adalah hal istifham. Hal istifham.
Hal ini dia boleh masuk kepada fi'il madhi, kepada fi'il mudhari, kepada kata isim pun boleh. Yang dia tidak masuk adalah dia tidak boleh masuk kepada fi'il amar, itu je. Ataupun kepada huruf lain. Jadi hal di sini makna dia adalah adakah. Cuman di sini diterjemahkan secara tafsir maknawi. Sudahkah sampai kepada kamu berita tentang hari kiamat? Ataupun kita boleh menterjemahkan adakah telah sampai kepada kamu tentang hari kiamat? Boleh. Tidak mengapa. Tak ada hal. Okey, lagi silakan. Ada contoh lain? Dalam Al-Quran perkataan hal yang bermakna adakah ataupun apakah. Fadhal. Hal ataka haditsul junud. Hal ataka hadisul junud. Fir'aun wa Samud. Okey, dalam surah apa tu? Al-Buruj. Yes, Al-Buruj. Betul sekali. Hal ataka hadisul junud. Ayat yang ke-17 ya. Hal ataka hadisul junud. Makna dia adalah, sudahkah sampai kepadamu berita tentang bala tentara ataupun tentara yang menentang. Yes, di sini adalah hal makna dia adalah adakah ataupun apakah. Okey, insyaAllah dah tahu semua ni. Supaya bagi contoh banyak-banyak. Sekarang kita pergi kepada contoh istifham yang kedua. Alat istifham yang kedua adalah A. Satu hamzah ni. A. Hamzah saja. A. Tapi cara dia harus berbaris atas ya. Bukan baris hadapan ataupun di bawah. A. Makna dia sama dengan hal apakah ataupun adakah. Okey. Satu huruf ni je. A. Contoh dia dalam surah An-Nazi'at. Ayat yang ke-27. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. Okay. أأنتم. Ini hamzah yang pertama ya. Dalam Rasul Utsmani, kadang dia hamzah ditulis seperti ini. Kadang hamzah ditulis dengan alif. Aantum, adakah kamu ataupun apakah kamu? Asyaddu, antum ni merupakan isim dhamir. Kita sudah belajar. Isim dhamir yang menunjukkan jamak mukhatab. Orang ramai yang menjadi lawan cakap kita. Lawan bicara kita. Aantum, adakah kamu asyaddu khalqan? Asyaddu lebih sulit, lebih susah. Asyaddu makna dia adalah lebih susah. Lebih susah ya. Asyaddu. Kalau syadidun, dia maknanya keras ataupun sangat. Kalau asyaddu, dia lebih sangat. Maksud dalam ayat ini, asyaddu ni dia adalah lebih sulit. Apa yang lebih sulit? Khalqan, penciptaan. Khalqan, penciptaan. Ini disebut tamyiz nanti. Dalam ilmu nahwu, khalqan ini disebut tamyiz. Khalqan, penciptaan. Amis sama'u, atau langit. Jadi di sini setelah as-sama' ni, kalau dalam tulisan kita mungkin kita akan letak istifham. Amis sama'. Antum asyaddu khalqan amis sama'. Kalau kita tulislah. Tapi kalau Al-Quran dia tak ada kata tanya. Walaupun dia kalimat ini adalah kalimat pertanyaan, dia tak ada kata tanda tanya. Antum asyaddu khalqan, adakah kamu itu lebih sulit khalqan penciptaannya amis sama'u ataupun langit? Banaha, Allah telah membinanya. Banaha yang Allah telah membinanya. Bana ni makna dia adalah membina ataupun membangun. Ha dia merujuk kepada as-sama'. Kepada as-sama'.
Ini ayat ini ditunjukkan kepada orang-orang kafir ataupun orang-orang musyrikin. Ya, yang mengingkari tentang hari kebangkitan. Coba perhatikan di sini. Antum asyaddu khalqan. Jadi kata Allah Subhanahu wa taala bertanya nih, menyoal kepada orang-orang yang kafir yang ingkar terhadap kekuasaan Allah, kepada hari kebangkitan, ya, kepada baginda Nabi dan juga Al-Quran. Antum asyaddu khalqan. Adakah menciptakan kamu itu sangat sulit daripada menciptakan langit? Mana yang lebih sulit? Yang lebih sulit sebenarnya adalah menciptakan langit. Kalau kita tengok, Allah Subhanahu wa taala menciptakan langit begitu besar. Begitu besar. Tak ada tiang yang kita boleh melihatnya. Di langit ada bintang, ada matahari, kemudian ada siang, ada malam. Dan langit berlapis-lapis. Ada 7 langit. Ada 7 langit. Dan itu sangat, apa yang ini istilahnya, menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sini pada perkataan khalqan, maksud dia adalah menciptakan manusia ataupun menghidupkan manusia lalu mereka dimatikan. Setelah dimatikan lalu dibangkitkan lagi, dihidupkan lagi. Adakah yang demikian itu lebih sulit, lebih susah daripada menciptakan langit yang begitu besar yang berlapis-lapis? Ini Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada mereka yang mengingkari tentang hari kebangkitan. Jadi bagi Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia, menghidupkan manusia, bukan hanya manusia saja, makhluk-makhluk, lalu dia matikan, lalu dikembalikan lagi, semuanya sangat mudah bagi Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang sulit. Lalu kenapa orang-orang kafir, orang-orang musyrik itu tidak percaya terhadap hari kebangkitan? Semuanya mudah. Itu maksud dia. Antum asyaddu khalqan amis sama'u banaha. Jadi A di sini adalah istifham. Oke, istifham yang ketiga. Untuk menyikat waktu. InsyaAllah nih banyak yang paham nih dah. Hal dengan A nih. Yang ketiga adalah ma dan madha. Oke, ada ayat tak? Yang boleh kita bagi contoh untuk hamzah istifham A. Silakan. Dalam Al-Quran istifham A. Silakan. Kalau nak bagi contoh. Surah Baqarah ayat ke-6. Al-Baqarah ayat yang ke-6. Apa bunyi dia? Al-Baqarah ayat yang ke-6. Yes, betul sekali. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Okey, silakan nanti baca. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam a'anzar Ustaz. Yes, a'anzar ya? Yes. Okey. A'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Okey, ini sini perhatikan ya. Biasanya susunan ayat yang menggunakan hamzah istifham A ni, setelah istifham A ni biasanya ada am. Itu menunjukkan pilihan. Jadi Allah Subhanahu wa taala menanyakan 2 benda. Kalau di sini dalam ayat yang ke-27 ni surah An-Nazi'at ni, dia Allah Subhanahu wa taala menanyakan 2 benda. Yang pertama khalqan, yang kedua as-sama. Khalqan dan as-sama. Di sini ayat yang ke-6 ni, kalau kita baca dulu, innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun.
Sesungguhnya orang-orang kafir berkata, sesungguhnya orang-orang kafir sawaun alaihim, sama sahaja bagi mereka. A'anzartahum, adakah kamu Muhammad ingin memberikan peringatan? Am lam tunzirhum, ataupun tidak mau memberikan peringatan kepada mereka, la yu'minun, mereka tidak akan beriman. Nah, itu dia. Oke. Cuman di sini karena dia mengikut tafsiran secara maknawi, dia tak ada nih. Tak ada perkataan adakah ataupun apakah di sini. Dia terus terjemahkan sama ada engkau Muhammad memberikan peringatan ataupun tidak kepada mereka, mereka tidak akan beriman. Oke. Di sini tetap disebut istifham. Oke, ada lagi tak? Tapi dalam surah Al-Fatihah kan Ustaz, macam Yes. A'udzubillah siratal ladzina an'amta alaihim. Oke. An'amta alaihim kan? Yes. Adakah ini hamzah istifham ataupun bukan? Ini penting. Yes. Ya, ada bunyi tembak di atas nih. Oke. Oke, an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Oke, saya tulis di sini ya. An'amta. An'amta dengan antum. Oke. Antum. Coba. An'amtani dia adalah kata fi'il. Oke. An'amtani dia adalah kata fi'il. Asal dia an'amah. An'amah. Apa makna dia? An'amah telah memberikan nikmat. An'amah telah memberikan nikmat. An'amtah, engkau memberi nikmat. So, yes. So, dalam ayat an'amta ni, dalam lafaz an'amta, ani dia bukan hamzah istifham. Tetapi dia adalah hamzah qata' ataupun hamzah asli. Hamzah milik kalimat. Bukan hamzah huruf, bukan. Bukan hamzah istifham. Sebab dia an'ama ni, dia mengikut wazan af'alah. Dan tengok. Setelah ani dia sukun. Nah, dia mati kan? Fa'il tu. So, kalau contoh. Katakanlah kita hilangkan ani. Kita tak boleh baca ni. Kita nak baca apa ni an'amta ni? Boleh. Sebab nun dah mati. Cuman pada perkataan antum, katakanlah kita hilangkan hamzah ni, kita masih boleh lagi baca. Antum. Macam tu. Jadi di sini hamzah yang terdapat dalam an'amta, it is not istifham. Oke. Silakan kalau ada contoh lagi. Naam. Surah Al-Mulk ayat 16. Al-Mulk ayat 16. Silakan dibaca. Al-Mulk ayat 16. Tafadhali iqra'i. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'amintum man fis samai ay yakhsifa bikumul ardh. Oke, alright. Naam. Muka surat berapa tu ya? 563. Surat berapa? 563. 563. Alright. Am amintum. Am amintum man fis yang ni kan? Amintum ke? Oh, yang 16. Okey. Amintum man fis samai ay yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur. Nadia, adakah kamu sudah berasa tenang? Adakah kamu sudah merasakan ketenangan? Man fis samai, bahwa dia yang di langit tidak akan membuat kamu ditelan bumi
ketika dia tiba-tiba menggoncangkannya. Alright. Jadi di sini pada perkataan amintum, amintum, di sini yang pertama adalah istifham. Oke, betul. Alright. Amintum. Sedangkan hamzah yang kedua nih, amintum, ini merupakan hamzah fi'il. Hamzah qata. Amintum. Kamu merasa tenang. Oke, betul. Ada lagi? Istifham a? InsyaAllah banyak nih lah. Antum boleh cari sendiri. Amintum. Surah Al-Mulk ayat 20 Ustaz. Berapa? Surah Ayat 20. Al-Mulk Al-Mulk ayat 7. 20. 27. 20. 20. Okey, Al-Mulk ayat yang ke-20. Okey, coba antum baca. Amman hadzal ladzi huwa jundul lakum yansurukum min duni rahman. Inil kafiruna illa fi ghurur. Yes. Amman hadzal ladzi huwa jundul lakum yansurukum min dunir rahman. Inil kafiruna illa fi ghurur. Yes, betul nih. Amman makna dia, terjemahan dia, atau siapakah yang akan menjadi bala tentara lakum bagimu yang surukum min dunir rahman, yang dapat membelamu min dunir rahman, selain Allah yang Maha Pemurah. Yes. Jadi di sini ani dia istifham. Walaupun dalam terjemahan dia tidak diterjemahkan adakah. Amman hadzal ladzi huwa jundul lakum yansurukum min dunir rahman. Okey. Itu kemudian lagi ayat yang ke-21 pun aman. Ayat yang ke-22 afaman yamshi mukibban ala wajhihi. Apakah? Tapi dia di sini diterjemahkan apakah ya? Afaman yamshi mukibban, apakah yang merangkak dengan wajah terlungkap? Sebab di sini kalau hanya kita mengatakan famay yamsi, mungkin akan diterjemahkan siapa yang merangkak ataupun berjalan. Jadi apabila sudah digabungkan dengan hamzah istifham, maka makna dia adalah apakah orang yang merangkak ataupun adakah. So di sini makna apakah ya? Apakah apa may yamsi mukibban ala wajhi. Oke, di sini termasuk istifham juga. Oke, lagi ada tak? Nih tengok lagi. Masih surah Al-Mulk ayat yang ke-28. Qul ara'aytum in ahlakani Allah wa man ma'iya aw rahimana faman yujirul kafirin min azabin alim. Katakanlah wahai Muhammad, ara'aytum, tahukah kamu ataupun adakah kamu tahu? Ara'aytum nih. Di sini adalah istifham. Adakah kamu ara'aitum, adakah kamu tahu? Cuman di sini diterjemahkan secara harfiah, tahukah kamu? In ahlakani Allahu, jika Allah mematikan aku, wa man ma'i aw rahimana, dan orang-orang yang bersamaku atau memberi rahmat kepada kami, faman yujirul kafirin min adzabin alim, maka kami akan masuk surga. Lalu siapa yang dapat melindungi orang-orang kafir daripada azab pedih? Oke, jadi di sini termasuk kepada istifham. Oke dah, mudah aja istifham nih. Oke, kita ambil satu lagi istifham ya. Ma dan madza. Ma dan madza. Oke, apa ma dan madza makna dia? Adalah apakah. Ma and madza. Kedua-duanya di sini makna dia adalah apakah. Ma makna dia adalah apakah. Ma di sini kadang dia bermakna nafi, bermakna tidak, sama dengan lah. Sama dengan Allah. Bagaimana kita nanti cara membezakan antara ma yang bermakna nafi dengan ma yang bermakna istifham? Kita mesti lihat kepada keadaan kalimatnya. Apa yang dimaksud dalam ayat tersebut? Adakah
ayat tersebut berkaitan dengan pertanyaan ataupun menanyakan tentang sesuatu, ataupun dia menjelaskan suatu pernyataan yang negatif. Tengok kepada konteks ayatnya nanti. Kena sesuaikan. Tapi kalau madza nih jelas makna dia adalah apakah ataupun apa. Madza. Kalau ma ni dia mesti ada dua kemungkinan ma ni. Kita tengok kepada konteks ayatnya, keadaan ayatnya. Oke, so ma dan madza makna dia adalah apakah. Contoh dia dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-26. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Surah yang lengkap, yang utuh, ayat yang ke-26. Innallaha la yastahi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما إلا الفاسقين. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا. Ini perkataan orang kafir. Adapun orang-orang kafir, fayaquluna, mereka yang kafir. Fayaquluna, mereka yang kafir berkata. Ya, yaqulun ini merupakan fi'il mudhari ya, yang dipertemukan dengan waw dan nun. Ataupun kita boleh sebut af'alul khamsah. Fi'il-fi'il yang ada 5 bentuk. Apa perkataan mereka? Madza aradallahu bihadza mathala? Ini mereka tanya nih. Madza aradallah? Apakah maksud Allah? Arada ini makna dia adalah mahu ataupun bermaksud. Madza aradallah? Apakah maksud Allah? Bihadza masalah, menjadikan ini masalan untuk perumpamaan. Coba perhatikan di sini. Jadi madza dalam perkataan ini dia maknanya adalah apakah ataupun apa. Apa maksud Allah? Walaupun kita tak terjemahkan apa ke boleh. Apapun apa kita terjemahkan apa boleh. Madza apa? Aradallahu, maksud Allah menjadikan bihadza ini masalan untuk perumpamaan. Oke, apa yang dimaksud dalam ayat ini? Kalau kita nak tahu maksud ayat ini, kita kena baca semua ayat ini. Ayat yang 26 ni. Jadi sebagaimana ada disebutkan, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini menjelaskan Allah tidak pernah segan, tidak pernah malu untuk membuat suatu perumpamaan semisal ataupun seperti nyamuk. Bahkan yang lebih kecil pun ataupun lebih besar pun Allah tidak akan segan, tidak akan malu. Sebab dalam beberapa ayat dalam Al-Quran ini Allah banyak membuat perumpamaan seperti lebah, seperti apa lagi ya, seperti antaranya nyamuk dan sebagainya, banyak. Dan perumpamaan yang dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala mempunyai beberapa hikmah. Tentunya orang-orang yang beriman dengan perumpamaan itu dia akan beriman. Untuk orang kafir nih dia tidak akan beriman. Karena perumpamaan tentang nyamuk, tentang laba-laba ataupun tentang tentang lebah, menurut orang-orang kafir nih perkataan-perkataan seperti ini tidak pantas untuk diucapkan. Tidak pantas untuk
dijadikan sebuah ungkapan. Jadi mereka bertanya ketika Allah menjadikan suatu perumpamaan nyamuk nih, mereka berkata, "Madza aradallahu bihadza masalah?" Maksud Allah menjadikan perumpamaan ini apa? Apa maksud dia? Kata mereka. Dan mereka tidak beriman dengan perumpamaan itu. Nah, tetapi orang yang beriman dia langsung percaya bahwa apa yang dikatakan oleh Allah itu adalah benar. Mungkin perumpamaan itu akan memberikan beberapa hikmah nanti dan sebagainya. Nah, jadi fayaquluna madza aradallahu bihadza masalah. So ada berapa nih? Ada berapa istifham yang sudah kita pelajari pada hari ini? Ada 3 ya, hal, a dan ma ataupun madza. Ma dan madza ini adalah sama, keduanya istifham. Cuman apabila ma nanti masuk kepada fiil, yaitu fiil madhi ataupun fiil mudhari, kadangkala dia bermakna nih. Kadangkala dia bermakna nafi ataupun bermakna istifham. Kita perlu tengok kepada keadaan. Ya. Okey. Kita pindah kepada memahami doa. Silakan buka muka surat yang ke-19. Muka surat yang ke-19. Ini doanya Nabi Sulaiman ya. Mohon dapat syukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita pandai bersyukur, kita sentiasa meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar lisan kita, agar hati kita, agar lisan kita tidak dilupakan untuk sentiasa mengingati dan mensyukuri nikmat apapun yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya kita boleh berdoa kepada Allah menggunakan ayat ini, yaitu ayat yang ke-19 surah An-Naml. Surah An-Naml ayat yang ke-19. Kita tengok dulu ayat yang sempurna, ayat yang apa ni? Surah An-Naml. Seberapa nih? Ada yang tahu tak? Muka seberapa An-Naml? 3, 7, 8. yes, 3, 7, 8. Okay, I got 3 tu kalau kat saya 7 surah An-Naml. Kalau dia muka surat 378 ayat yang ke-19. Apa maksud dia? Cerita dia ni bagus ni. Ada gelak sikit Ada sesuatu yang lucu di sini. Okey. Coba kita ayat yang ke-18 dulu. Ayat 18 dulu. Kita tengok tu. Apa maksud dia ayat 18? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Okey. Jadi pada ayat 17. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. Maksud dia, dan untuk Sulaiman dikumpulkan bala tentaranya daripada jin, manusia dan burung, lalu mereka berbaris dengan tertib. Ini mukjizat Nabi Sulaiman lah. Jadi Nabi Sulaiman itu dapat berbicara dengan jin, dengan burung, dengan haiwan. Bahkan mereka ni semua tunduk kepada Nabi Sulaiman. Ayat yang ke-18. Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. حتى إذا أتوا على واد النمل.
hingga ketika mereka sampai di lembah semut. Jadi ini Nabi Sulaiman dengan manusia, jin, dengan burungnya nih, ketika mereka sampai di lembah semut. Jadi ada suatu lembah di mana lembah itu adalah lembahnya semut. Kata ini, ketika mereka sampai di sana, qalat namlatun. Berkatalah seekor semut. Nah, seekor semut ini mungkin dia pengutuannya mungkin tak pasti. Seekor semut berkata, Ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum. Wahai semut-semut, masuklah kalian ke dalam sarang-sarangmu. La yahtimannakum. Jadi semut-semut yang lain itu ketika Nabi Sulaiman dan bala tentara jin semua sampai di situ, maka semut yang lain itu disuruh masuk oleh seekor semut. Masuk kalian ke lubang kalian, ke sarang kalian, cepat masuk. Kenapa mereka diperintahkan demikian? La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Agar kamu tidak dipijak oleh Sulaiman dan bala tentaranya sedangkan mereka tidak menyadari. Inilah. Jadi satu semut ini mereka menyuruh para kaumnya itu untuk masuk ke dalam sarang mereka, ke dalam lubang mereka supaya mereka tidak kena pijakan Nabi Sulaiman dan tentaranya. Nah, mendengar perkataan semut nih, Nabi Sulaiman ini dia mendengar perkataan semut nih. Tapi tak pasti macam mana dia kedengarannya, tak pastilah. Sebab ini adalah mukjizat kalau kita memang tidak akan pernah mendengar perkataan apa nih semut. Nah, macam mana perkataan dia? Mendengar perkataan semut nih, Nabi Sulaiman فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. Mendengar perkataan seekor semut ini, fatabassama dhahikan, maka dia Sulaiman tersenyum lalu tertawa karena mendengar perkataan semut itu. Nabi Sulaiman pun senyum mendengar perkataan semut ini. Kau cepat. Masuk ke lubang, masuk sekarang. Ada Sulaiman dan tentaranya. Takut kalian terkena pijak. Mendengar itu Nabi Sulaiman terus tersenyum. Dan bukan hanya senyum. Dia juga, Dia juga tertawa. Tersenyum lalu tertawa. Setelah itu, Nabi Sulaiman ini berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni fi rahmatika fi ibadika salihan. Coba perhatikan dulu nih. Rabbi ini adalah munada ya. Munada daripada huruf nida yang dibuang, asal dia ya Rabbi, dan ya mutakallim di sini juga dihilangkan. Asal dia ya Rabbi, wahai Tuhanku. Rabbi, auzi' mana dia adalah perkenankan aku. Ini terjemahan secara harfiah, perkenankan aku. Nanti ditulis lagi di bawah tuh. An ashkura makna dia adalah untuk mensyukuri. An ashkura untuk mensyukuri. Nanti ditulis di bawah tuh. An di sini adalah an masdariyah, ashkura adalah fi'il mudhari. Fi'il madhi dia adalah syakara, fi'il mudhari dia yashkuru. Huruf mudhari'nya di sini adalah hamzah. Kalau huruf mudhari'nya hamzah, makna dia adalah aku. Ashkuru, aku mensyukuri. Sedangkan auzi' di sini adalah merupakan kalimat amar, kata suruhan. An ushkura untuk aku syukuri. Ni'mataka, nikmatmu. Silakan nanti ditulis lagi di bawah. Ni'matun adalah nikmat. Setelah dimudafkan kepada dhamir mukhatab kaf,
menjadi ni'mataka. Ni'matani kedudukan dia menjadi maf'ul daripada ashkura. Untuk mensyukuri apa yang aku syukuri, ni'mataka, nikmatmu. Allati an'amta, yang engkau anugerahkan. Allati an'amta, yang engkau anugerahkan. An'amta ni makna asal dia adalah yang engkau memberikan nikmat. Sebab makna asal an'ama ni dia memang menganugerahkan nikmat ataupun memberikan nikmat. Allati an'amta. An'amta mengikut wazan af'alta. Yang engkau anugerahkan nikmat alayya atasku. Ia di sini adalah isim dhamir. Dhamir mutakallim wahdah. Alayya. Walidayya, kedua orang tua. Kedua orang tuaku. Ala walidayya. Atas kedua orang tuaku. Asal dia walidayya ni. Asal dia walidaini. Walidaini ya. Walidaini. Asal dia. Walidaini. Walidaini. Karena di sini walidaini dimudhafkan kepada ya mutakallim, nun ni dibuang, dihilangkan. Kemudian tinggal walidai, ni ya sukun. Lalu ditangkan ia apa nih? Lalu ditangkan ia mutakallim wahdah menjadi walidayah. Ni ada dua ya ya. Yang pertama ya sukun, yang kedua ya mutakallim. Karena ada dua pertemuan ya, maka ya yang pertama dimasukkan ke dalam ya yang kedua menjadi walidayah. Kedua orang tuaku. Oke. An a'mala salihah, agar aku mengerjakan yang baik. A'mala, aku mengerjakan. A'mala ni merupakan fi'il mudhari mengikut wazan af'ala. Asal dia a'malu. Baris dia adalah hadapan. Asal dia. Ya. Karena dia dimasuki oleh an, maka a'mala ni baris dia adalah di atas. A'mala, aku mengerjakan. Solihan yang baik. Tardahu, yang engkau ridai. Tardah juga fi'il mudhari. Mengikut wazan taf'alu. Asal dia tardayu. Asal dia tardayu. Tardayu. Asal dia. Tardahu, yang engkau meridainya. Di sini isim dhamir merujuk kepada salihah. Meridainya. Perbuatan amal soleh yang diridai. Sebab ada perbuatan soleh yang tidak diridai. Wa adkhil di sini merupakan kata amar, kata suruhan. Fi'il madhi dia adalah adkhalah. Fi'il mudhari dia yudkhiluh. Fi'il amar dia adkhil. Adkhil, masukkanlah ni aku bi rahmatika, dengan rahmatmu. Bi makna dengan, rahmati rahmatka kamu. Bi rahmatika, dengan rahmatmu, fi dalam ibadika, hamba-hambamu. Ini adalah jar majrur. Fi ibadika. Bi rahmatika ini juga jar majrur, yaitu huruf jar dan isim yang dimajrurkan. Fi ibadika juga jar majrur. Fi huruf jar, ibadika majrur. Isim yang dimajrurkan. Oke. Jadi di sini setelah itu Nabi Sulaiman alaihi salam berdoa kepada Allah, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta, wahai Tuhanku, ilhamkanlah. Secara harfi, secara maknawi, maksud dia auzi'ni lah, ilhamkanlah, berikanlah, ilhamkanlah kepadaku ataupun daku, an ashkura ni'mataka, supaya tetap bersyukur, ni'mataka allati an'amta, akan nikmatmu, an'amta yang engkau kurniakan, alayya kepadaku. Jadi di sini Nabi Sulaiman alaihi salam meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar beliau ini dijadikan orang-orang yang bersyukur atas nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dimaksud nikmatika di sini? Mari kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir. Di sini saya tadi ambil tafsir Ibnu Katsir ya. Kata Ibnu Katsir di sini, an auzi'ni an ashkura ni'mataka
Nah, ini tafsiran dia. Ai alhimni an ashkura ni'mataka allati mananta biha alai. Alhimni, ilhamkanlah aku ni agar aku dapat mensyukuri nikmatmu yang telah engkau keruniakan kepadaku. Apa saja nikmat yang telah diberikan oleh Allah kepada Nabi Sulaiman? Oke, coba di sini. Min ta'limi, min ta'limi mantiqat tayri wal hayawan. Kata Ibnu Katsir tafsiran dia, yaitu salah satunya engkau mengajarkan aku bagaimana boleh paham bercakap dengan burung. Nah, ini maksud dia ni'mataka. Yang pertama, karena engkau telah mengajariku bagaimana aku memahami bercakap dengan burung. Wal hayawan, dan hewan-hewan. Jadi Nabi Sulaiman itu diberikan nikmat yang sangat agung oleh Allah Subhanahu wa taala, boleh memahami ataupun bercakap dengan burung dan hewan-hewan. Wa ala walidayya bil islami laka. Dan kedua orang tuaku engkau berikan nikmat Islam. Wa ala waliday. Kedua orang tuanya Nabi Sulaiman itu diberikan hidayah Islam oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini tafsiran Ibnu Katsir. Wal imani bika, dan mereka beriman kepada kamu. Sedangkan tafsiran wa an a'mala salihan tarda, dan dapat beramal yang soleh yang engkau ridhoi adalah yang dimaksud amal soleh di sini amalan tuhibbuhu, yaitu amalan yang dicintai oleh Allah, yang disenangi, yang disukai oleh Allah. Seperti apa? Memberi makan kepada orang lain, memberikan salam kepada orang lain, sholat pada waktunya dan sebagainya. Itu adalah amalan yang dicintai oleh Allah. Wa taradahu, dan diridhai. Sedangkan tafsiran wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin, maksud dia adalah ai idza tawaffaitani, jika engkau telah mencabut nyawaku, mencabut ruhku, jika aku telah mati ini, engkau wafatkan, engkau matikan aku, fa alhiqni bis salihin, maka pertemukanlah aku ni bis salihin, dengan orang-orang yang soleh, min ibadika, di antara hamba-hamba kamu. Jadi maksud wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin ini, Nabi Sulaiman meminta kepada Allah agar Nabi Sulaiman setelah diwafatkan dipertemukan dengan orang-orang yang soleh. Siapa mereka? Yaitu para nabi. Para nabi. Para nabi, maksudnya para nabi sebelum Nabi Sulaiman ataupun setelah Nabi Sulaiman nanti. Warrafiqil a'la min awliyaika, dan kekasih-kasihmu yang bersama ar-rafiqil a'la. Ini maksud yang dimaksud dalam ayat ini. Nah, jadi inilah doa Nabi Sulaiman. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya. Jadi ada beberapa permohonan di sini yang dimohonkan oleh Nabi Sulaiman. Yang pertama adalah agar menjadi orang yang bersyukur. Yang kedua supaya dia diistiqomahkan. Ya, diistiqomahkan dalam berbuat kebaikan yang dicintai dan diridhai oleh Allah. Yang ketiga, permohonan Nabi Sulaiman adalah agar dia dimasukkan ke dalam surga bersama orang-orang yang soleh. Bagus tak kita berdoa dengan ini? Sangat bagus. Kalau kita bersyukur kepada Allah, menjadi orang yang syukur, maka Allah akan menambahkan nikmat kepada kita, akan berikan rezeki yang berlipat ganda. La in syakartum la azidannakum, kata Allah. Jika kamu bersyukur, la azidannakum, aku akan tambahkan. Bersyukur saja. Tentunya dengan usaha lah, bukan hanya bersyukur. Kemudian kita memohon kepada Allah agar kita sentiasa diistiqomahkan dalam perbuatan kebaikan yang disukai. Perbuatan kebaikan apa saja. Kemudian setelah itu kita meminta kepada Allah agar kita dikumpulkan bersama orang-orang yang soleh. Tentunya inilah yang kita inginkan. Kalau kita sentiasa mengerjakan amal soleh, berarti kita insya Allah akan dimasukkan ke dalam surga. Karena surga adalah tempat orang-orang yang soleh. Dan kita termasuk orang-orang yang tidak merugi.
Kalau kita sudah dimasukkan ke dalam surga, otomatis kita akan dipertemukan dengan para nabi, orang soleh, para aulia, insyaallah ta'ala. Jadi boleh kita ucapkan doa ini. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Oke, nah. Insyaallah ta'ala kita akan sambung pada minggu hadapan. Minggu hadapan yaitu doa yang ke-25. Mohon dapat beramal soleh. Ini sama. Oh, tak. Oh, tak sama, ada perbezaan sedikit ya. Wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Oke. Alright, insyaallah taala kita akan sambung pada minggu hadapan. Selebihnya ana minta maaf apabila ada kesalahan. Itu datangnya daripada saya sendiri. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Azza wa Jalla. Kita tutup perjumpaan kita pada hari ini dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.